Bize İstanbul'a geldi. Kasım'da Meyirbek falan var. Şu kulağına benim yok. Otursak mı? Hiç otur. Bir şey yapmayı da dursun benimle. Onu izledik mi? Maman benim Türkiye'ye barganında. Bir daha yuklap kapısı var. Ay Meyirbek tursana. Ay sen İstanbul'a gelip ama yuklaysan, üyvetli de yuklaysan. Zaftırka geç kalamız hazır. Usunda Vita sen kalay yuklayacaksan ya. Ойбай, турецкий киноларын ишік тұрай. Айгасын саға паленбай доллар төліп қойып біз. Нонесең албағаны жегенің завтырқ қапсы. Тоясан ба соған, содан кейін семірмейсең де сен. Бар толтырып апқайт бар витамины затларды. Ауысқанын істеп алып кетеміз ақшы ма? Сөйтіп әбетте жейміз. Ай, Хатип баш, сіздер Полат Әлемдарын неше сериясына келдіңіз? Сіздер оның сериалын көріп таусаман деген ішімен живой көріп тұрмаң ғой оны. Кешірсіздер. Мама, ана жерде машина бар екен. Әне қараса, теңіздің ортасында айда жүр. Біздер айдық та. Қойшы ай, су жасқа кеп, мен енді машина айдап жүрейін ба? Сен айдамайсаң, шөгіп кетсең не қылсаң? Айда. Шөгіп кетсең өлтіремін содан. Керек емес ондай затлар. Ұлыңа керек емес. Мама, мама, рахмет көп көп. Енді парашютті де ашайық та. Не парашют болды қойсаң, жаңа машина айдаған жетпей ма? Қасында отырып жүрегім деген слабый болды ма? Күлім айнып кетті. Ондай затларға жүрегім слабый мен. Тыныш отыр болды. Ай, сен қорқынышты емес демедің ғой, балам. Mamma mia, mi sono alzato, ho